Bonjour, aujourd'hui on va voir les expressions sans parenthèse. On a déjà voir les opérations, on a voir les équations avec des parenthèses ou les expressions avec des parenthèses. Maintenant on va voir sans parenthèse. Alors on va voir les expressions avec plus et moins ou bien avec la multiplication et la division. On va lire. Dans une suite d'addition et de soustraction, on effectuait les opérations l'une après l'autre de la gauche vers la droite. كنتمنى راه مفهوم لان قال لك في واحد المتتاليه اللي فيها غير لي بلوس ولا لي موان كنمشيو من اليسار لليمين وحنا كنحسبوا عادي. يعني ما كنسبقوا حتى حاجه على حاجه، كنمشيو من اليسار لليمين ماشي من اليمين لليسار، من اليسار لليمين بحال اللغه الفرنسيه ولا الانجليزيه. Elle est de même dans une suite de multiplication et de division. يعني إلا كان عندك الجمع والطرح مع بعضياتهم كنبداو من اليسار لليمين، ولكن ماشي المعنى ديالو عاوتاني في الجملة الثانية كنلقاو إلا كان عندك الضرب والطرح والقسمة. دونك المعنية ديالها هاد الجوج مع بعضياتهم ممكن نحسبوهم، ولكن ما تفهمش بان ممكن نديرو مثلا الجمع مع لا ديفيزيون ونمشيو من اليسار لليمين. لا، هنا كنسبقو ديما لا ملتيبليكاسيون على ديفيزيون. انا كنهضر على واحد ليكواسيون مثلا ولا واحد ليكسبرسيون اللي فيها سولمون دي بلس اي دي موان، اولا فيها سولمون دي ملتيبليكاسيون اي دي ديفيزيون. انا نعطيو دي زيكزامبل باش نفهمو اكثر المعنى ديال هاد الهضره هادي. Donc, exemple, مثال. Donc, on a A égale à 15 moins 7 moins 6 plus 3. 15 ناقص 7 ناقص 6 زائد 3. أول حاجة غادي نبداو من اليسار، لليمين. تري بيان. دونك أول حاجة غادي نحسبو هاد الجوج مع بعضياتهم. 15 ناقص 7 شحال هي 8. ونعاودو هادو هنايا. عاوتاني نحسبو هاد الجوج بوحدهم. 8 ناقص 6 هي جوج ونزيدو عليها 3. يعني نحسب انا غير جوج بجوج باش ما نغلطوش، صافي ما نحسبوش مثلا هادشي كامل في دقه واحده. وي ممكن نحسبوه ولكن نقدر نغلط. دونك 2 بلس 3 سي 5. دونك ا ايكال 5. شتي هاد السطر كامل رجع غير 5. دونك تري بيان. الوغ بور بي سي لا ميم شوز، غير هاد المره هادي عندنا دي ديفيزيون اي دي برودوي، يعني عندنا الفوا وعندنا القسمه. دونك غادي نبداو من اليسار لليمين. 15 مقسومه على 3 هي 5، وغادي نعاودو هادو مضروبه في 4 مقسومه على 2. 5 في 4 شحال هي 20 مقسومه على 2. 20 مقسومه على 2 هي 10. دونك بي ايكال 10. دونك تري بيان، عرفت كيفاش ندير لها. دونك تري بيان. الوغ هادشي الا لقينا بطبيعه الحال كاين الناس اللي كيشوفوا هادشي ومهتمين به، غادي نديرو دي زيكزارسيس سور يعني بالورقه والستيلو باش يكون الشرح اوضح. الوغ اون فا فوار دي زيكزارسيس دابليكاسيون اولا بالعربيه تمارين تطبيقيه. دونك اكزرسيس 4 اورالمون اي افيك لو كالكول مونطال، يعني الحساب الذهني وبشكل شفهي. كالكولي هادشي. دونك 10 ناقص 3 زائد 4 مضروب في 2. هادي ثم هادي ثم هادي. دونك نشوفو الأولى. 10 ناقص 3 زائد 4 مضروب في 2. أول حاجة غادي نحسبو ما بداخل الأقواس. دونك شنو عندنا هنايا؟ عندنا هاد القوس الكبير وعندنا داخله قوس. دونك غنحسبو هاد القوس الصغير، ابخي غادي يبقى لنا قوس واحد غنحسبوه وفي الثاني نضربو بجوج. دونك 3 زائد 4 شحال هي؟ 4 و4 هي 8 نقص 1 هي 7. دونك 7. 10 ناقص 7 شحال هي 3. دونك 3 في جوج هي 6. هاد بالنسبة لهاد الثانية وهاد الثالثة وهاد الرابعة خصكم نتوما تحسبوهم. Alors exercice 5, réécrire les expressions suivantes en remplaçant les traits de fraction par le signe division. Il y a 2 points, ça veut dire division, puis les calculer. Donc, on va faire le premier exemple et pour les autres, il faut que vous les faire. Donc, 16 plus 5 divisé par 7.
Donc, قال لك نحيدو هاد الكسر هذا. On va le remplacer avec ces deux points. Donc 16 plus 5 divisé par 7, on peut le écrire 16 plus 5 entre deux parenthèses. بحال هاد الشكل هذا entre deux parenthèses. وبلاصة الضرب غادي نديرو هاد deux points ونديرو 7. Donc 16 plus 5 divisé par 7. On peut l'écrire 16 plus 5 entre deux parenthèses, 2 points, 7. Donc c'est très simple. Et on va faire quoi après? On va calculer 16 plus 5, c'est quoi? Donc 16 plus 5, c'est 21. Et divisé par 7, c'est 3. Donc le résultat de 1, c'est 3. Pour les autres, je veux voir la correction dans les commentaires. Pour l'exercice 6, c'est de calculer les expressions suivantes. Alors on va faire le premier chez vous et les autres, il faut les faire seulement. Donc 9 plus 8 multiplié par 7. Alors ici on a la somme et on a la multiplication. Donc il faut premièrement, on n'a pas de parenthèse ici, donc il faut faire la multiplication premièrement. Donc 8 fois 7 c'est quoi? Et après on va faire le 9, plus le 9. Donc voilà, je pense qu'on a terminé le cours. Alors il faut faire les exercices et envoyer les solutions dans les commentaires. Alors on va faire مراجعة. Donc on a déjà vu les opérations, on a vu la somme, la différence, le produit, le quotient, الجمع, الطرح, الضرب والقسمة. On a donné des exemples. On a dit que dans le cas de la somme ou la différence, on appelle les termes A et B des termes. Dans le cas de produit et quotient, on appelle A et B des facteurs. Donc, on a fait des exemples avec des expressions avec des parenthèses. Et on a fait des exercices d'application qu'il faut les travailler. Et après, on a fait des expressions avec un quotient et des expressions sans parenthèse. Et on a donné à chaque partie des exercices d'application qu'il faut bien sûr les travailler. Donc, bonne chance.